أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين
Elhamdülillah. Geçen geçen hafta Jalsa Salana, İngiltere'nin Jalsa Salana yıllık toplantısı yapıldı ve Allah-u Teala'nın lütfuyla iyi bir şekilde sona erdi. Kendi bereketlerini bize vererek, bütün bereketlerle Allah-u Teala'nın lütfuyla katılanlar ve dünyada oturanlar bereketlerden istifade ettiler. Her görüşen, benimle görüşen ve yazan, sayısız yazanlar diyorlar ve yazıyorlar ve diyorlar ki Allah-u Teala'nın lütfuyla her konuda nizamda biraz daha iyileşme vardı. Konuşmacıların konuşmaları dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok güzel hazırlanmıştı. Bilgisel ve manevi idiler. Jalsa'daki'den sonraki hutbede ben genellikle jalsa esnasında inen bereketler, Allah-u Teala'nın lütufları ve onun yardımlarından bahsediyorum. Gene insanların yorumlarını, gelen misafirlerin yorumlarından bahsediyorum. Aynı şekilde çalışanlara dahi teşekkür ediyorum. Bazı yönetsel konular, eksiklikler varsa onlardan dahi bahsediyorum. Ben bugün bununla alakalı olarak bir şeyler söyleyeceğim. Jalsanın ortamı Yüce Allah'ın lütfuyla öyle bir ortam olur ki her fıtratı said olan, huyu said olan üzerinde iyi bir etki yapar. Bazı kimseler, yabancılar, gayrimüslimler yalnız şu gayeyle jalsaya katılırlar ki bakalım onlarla alakası olan Ahmediler jalsa konusunda gayri Ahmedilere jalsenin bereketleri konusunda anlatıyorlar. Onlar ne derece kadar doğrudur ve onların gerçeği nedir? Bu yabancı Ahmediler buraya, gayri Ahmediler buraya gelerek jalsaya katıldıkları zaman onların çoğu der ki jalsa konusunda bize her ne anlatıldıysa ondan kat kat daha fazla biz müşahede ettik. Ve bazıların etkisi o kadar fazla olur ki biat ederler. Bu sene dahi iki misafir Rusya'dan olan iki misafir jalsanın ortamını görünce biat ettiler. Aynı şekilde öyleler dahi vardı ki Guatemala ve Chile, Costa Rica'dan idiler, Güney Amerika'dan. Onlar jalsadaki biat esnasında biat etmediler ancak çok etkilenmişlerdi. Bütün jalsayı dinlediler. Sonra benimle görüştüler ve dediler ki biz üzüldük, niye biat edemedik? Bizim kalplerimiz buna meyillidir. Biz gerçeği tanıdık, anladık. Yüce Allah'ın lütuflarını gördük, nasıl cemaat üzerinde iniyorlar. Ve biz dahi şimdi biat etmek istiyoruz. Biatimizi alın. Dün 6 kişi, 4 erkek ve 2 bayan öğle namazından sonra biat ettiler. Bazı katılanların yorumlarından bahsedeceğim. Fakat bu biat edenlerin yorumlarından önce bahsedeceğim. Daha önce biat etmemişlerdi, dün biat ettiler. Bunlardan bir kişi Guatemala'da kalıyor, Sami Kadir.
Ürdünlüdür. İş havalesiyle Guatemala'da yerleşmiştir. Ben diyor ki ben bu celsada kardeşlik öyle bir kardeşlik gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi aramızda onu yaratmak istiyordu. Celsenin en güzel cemaatin ihlası, birbirlerinin sevgisi beni çok etkiledi. Ve bu hadisin gerçek resmini ben gördüm ki müminlerin birbirlerinin kardeşleri bir beden gibidir. Eğer birisi zarar görürse, eziyet görürse bütün beden onu hisseder. Sonra Allah-u Teala bütün çalışanlara mükafat versin, mükafatlandırsın. Aynı şekilde Costa Rica'dan gelen larda Haydar Sebiliya vardı. Ben Ahmediye cemaatinin yönetmenliği beni çok etkiledi. Camiat-ı Ahmediye'nin her işi kendi görevini ihlas ile yapması beni etkiledi. Ben dünyanın değişik ülkelerden ile görüştüm. Değişik ülkelerden gelen insanlarla ve fikir teatisinde bulundum ve çok memnun oldum. Celsaya katılmakla gerçek İslamiyet'e benim dikkatim çekilmiştir ve bununla alakalı olarak benim ihlasım ve imanım çoğalmıştır. Ve halifenin konuşmaları ve nasihatleri bütün Müslümanlar içindir. Şii ve Sünni ayrım yapmadan. Sonra Costa Rica'dan bir bayan var. Dayana Naima. Diyor ki ben celsaya katılmak bir tecrübeydi. Dünyanın değişik ülkelerden gelen, değişik ülkelerden olan insanların sevgisi beni etkiledi. Bu ortam beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanını hatırlattı. Ben inanıyorum ki Cemaat Ahmediye ilerleyecek ve bunun vasıtasıyla İslamiyet'in mesajı, sevgi dolu mesajı yayılacak her tarafa. O dahi dün biat etmiştir. Aynı şekilde dün biat edenlerden Guatemala, Chile, Costa Rica'dan gelen söylediğim gibi 4 erkek ve 2 kadın vardı. Onların hepsi bütün manzarayı görerek, alemi biatın manzarasını görerek dün şerh sadr oldu. Teselli buldular ve biat ettiler. Kısacası Ahmediye cemaati İslamiyet'in güzel mesajını veriyor ve bir birlik üzerinde insanları birleştirmeye çalışıyor. Diğer insanları üzerinde kötü bir şey söylemeden, diğerleri yermeden, sonra onun sevgi dolu bir manzarası vardır ki her gelen onu görüyor. Kendi aralarında ve diğer insanlarla karşı olan muamele. Bu herkesi mecbur ediyor ki bu gerçek İslamiyet'in örneğini görerek onun payı haline gelsinler. Yahut en azından şu mutlaka olur. İslamiyet'e yapılan itirazlardan etkisi buraya gelenler üzerinden kalkmış oluyor. Bu manzaralar her zamanda Allah-u Teala bize göstermiştir ve gösteriyor da hala dahi. Bu da bunun delilidir. İslami talimat eskilemiştir ve Resulullah kendi desteğini de geri almamıştır Ahmediye cemaatinden. Bir defa bir aile Pakistan'da bana anlattılar. Onların büyük bir bayanları vardı. Cemaate muhalifiydi. Ancak ailesinin nizamı öyleydi ki birlikte kalıyorlar orada. Hiçbir zaman celseye gelmezdi. Bir defa mecbur oldu. Gitmeye mecbur oldu. Rabbah'a geldi ve bahaneyle onun akrabaları celseye de götürdüler onu. Bütün manzarayı gösterdiler. O derdi ki ben Rabbah'daki insanlar sihir yapıyorlar, onun için ben gitmeyeceğim oraya. Kısacası celsanın ortamını görünce, konuşmaları dinleyince, langarhananın nizamını görünce biat etti.
Bu ikinci hilafetteki bir olaydır. Bir aile anlattı. Sonra her hilafet zamanında biz onu gördük. Allah-u Teala'nın lütfuyla her ne zaman birisi celsaya geldiyse iyi bir etkiyle geri döndü. Yahut iyi bir etki kendisini etkiledi ve biat ederek cemaate katıldı. Kısacası bu bir mucizedir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir kanıtıdır. Bir delilidir doğruluğunun. Bu hilafetin Allah-u Teala'nın hilafete yardım ettiğinin bir delilidir. Nasıl Allah-u Teala hilafete yardım ediyor? Bizim gördüğümüz konular, insan çabasıyla biz bunları yaratamayız. Geçen hutbemde de söylediğim gibi celsanın ortamı sessiz bir tebliğ yapmakta olur. Ve buna katılan her Ahmedi ve her çalışan sessiz bir muballik olur. Tebliğ edici olur. Yabancı bütün misafirler bu nizamı görünce ki sessiz bir şekilde bütün işler yapılıyor. Bir telaş yok. Sert konuşmalar yok. Kavgalar yok. Herkes gülümsüyor. Küçük çocuklardan tutarak yaşlı kadınlara kadar, bayanlara kadar hepsi hizmet hissiyle dolu olurlar. Kendi işlerine meşgul olurlar. Yabancılar üzerinde bu çok etkisi olur cemaatin. Ve ilk defa katılan Ahmediler dahilerin imanı dahi buradaki ortam onların imanını kuvvetlendiriyor. Daima katılanlar yeniden imanları tazeleniyor ve imanları daha da çoğalmış oluyor ve buradan imanın çoğalmasıyla geri dönüyorlar. Bazı öyleleri de olur ki iyi niyetle ve bazen alışkanlık olarak dahi söz söylerler. Ve derler ki bazı eksiklikler arayacağız. Ve böyle tenkitçilerin dahi bu sefer genellikle dediler ki çalışanların mizaçları eskisinden daha iyiydi. Celsanın misafirlerinin yorumlarını dahi ileri sürüyorum. Bu sefer Kongo Kinshasa'dan parlamentonun başkanı Bandondo Bonifacio Oshiba ilk defa Celsa Salana'ya katıldı. Bandondo'nun parlamentosunun üyesidir. 3 gün Celsa'nın konuşmalarını dinledi. Namazlarda dahi orada bulundu. Alimi biati dahi gördü. Diyor ki burada öyle herkes görüşüyor sanki yıllardan beri tanıyorlar birbirlerini. Herkes selam veriyor. Gerçek sevgi budur. Gerçek din budur. Bir defa biz de vilayet seviyesinde bir program yapacaktır. İlk gün 24 kişi öldü kargaşadan dolayı ve programı ertelememiz gerekti. Fakat celsada binlerce insan vardı ama zerre kadar kargaşalık olmadı. Hiçbir fesat çıkmadı. Hiçbir insanın ölümü başka bir insan yüksek sesle konuşmadı. Küçük çocukların görevi yaptığını görünce çok etkiliydi. Bu küçük sevgi ile su ve yemek veriyorlardı. İhtiyaç olmadanına insan alıyordu su. Küçük çocukların yaşı genellikle onlar alışık olurlar ki kendileri almak isterler. Ama cemaat onları terbiye etmiştir. Kendi hislerini diğer insan için feda ederler. Ve en küçük yaştan beri diğerlerin rahatını kendi rahatları üzerinde yer tutuyorlar.
kesinlikle bu çocuklar diğer insanlar için eziyet verici olmayacaklar. Onlara hizmet edecekler. Ve celsadan sonra kendi büyükelçiliğine gitti. Orada şöyle dedi. Kendi büyükelçisine, ben birkaç ülkenin konferansına katıldım. Fakat burada celsadaki güzel nizamı ben başka hiçbir yerde göremedim. Sonra Benin'in İçişleri Bakanı Fransız Oşo kendi konuşmalarını şöyle dedi. Benim elimde kelime yok ki ben o kelimeler vasıtasıyla celsayı methedeyim. Çok güzel bir şekilde yapıldı bu celsa. Cemaat içinde gönüllü olarak hizmet yapma hissini gördüm. Bu her Ahmedi'nin ruhudur. Onun için cemaat bugün ilerliyor. Ben çocukları, büyükleri, hatta yaşlıları gördüm ki yemeklerini aldırış etmiyorlardı. Celsamız başarılı geçsin diye aldırış ediyorlardı. O kadar çaba sarf eden insanlar ben görmedim. Diyor ki ben dünyayı gördüm. Amerika'ya gittim. Oradaki çalışmaları dahi gördüm. Ancak büyük takatları, güçleri bu kadar güzel bir şekilde celsa yaptığını görmedim. Burada küçük çocuklar dahi gönüllü olarak görev yaparlar ve verilen talimata uyuyorlar. Sonra diyor ki cemaatin alemi gücün kuvveti budur ki bir halifeleri vardır. Ben açık olarak söyleyebilirim ki bugün Ahmediye cemaatidir ki dünyada barış için çalışıyor. Bugün yeryüzünde Ahmedi cemaatidir ki kardeşlik talimatını ileri sürüyor. Sabır ve barıştan yanadır. Uganda'nın savunma bakanı Krista celsaya katıldı. Diyor ki celsanın durumunu anlatamam. 2 gün celsayı gördüm ben. Ve sergiyi de gezdim. Her şeyi gördükten sonra dedi ki benimle dahi mülaki oldu, dedi ki o kadar disiplin yalnız ordu yapabilir. Ben dedim ki ordunuz dahi yapamaz. Güzel bir şey söylediniz. Hiç şüphe yoktur. Disiplin dünyanın bir ordusu dahi yaratamaz. O kadar disiplin. Yunan'dan gelen misafirler arasında Antigone ve Penaki Yutis idi. Panayotis Bey Cemaat Literatürü'nün Yunanca tercümesini yapmıştır. Celsadan sonra bir e-mail gönderdi ve diyor ki binlerce insanlar arasında bir huzur dolu bir toplumu görünce onlar birbirlerini seviyorlardı ve dua için birleşmişlerdi. Öyle bir toplumu görmek küçük bir şey değil. O kadar büyük sayıda diğer birlerde görmek küçük şey değil. Ahmediye cemaati diğer insanları fakir görerek yardım etmiyor. Öyle projeler yapar ki fakirler kendi işlerini yapabilsinler. Böyle bir cemaat ki diğer insanlara yardım eder. Fakat buna rağmen kibarlık bulunsun onlarda, bu olağanüstü bir şeydir. Küçük bir şey değil. Celsa esnasında hiçbir şeyin şikayeti ettiğini biz görmedik. Biz öyle bir çehre görmedik ki gülümsemesin. Yüksek sesle konuştuğunu da biz görmedik. Her bir gönüllü iş yapıyordu ve bütün çabasına rağmen onların gülümsemeleri vardı yüzlerinde. Herkes çaba sarf ediyordu ki camiada oturan misafirleri cami evleri gibi görsünler. Nijerya'dan gelen bir televizyonun direktörü İshak Bey vardı. Diyor ki celsanın esnasında internasyonal yüzeydeydi. Havaalanından tutarak celsanın sonun ermesine kadar bütün yönetimler güzeldi. Konuşmalar güzeldi. Ben ilk defa almi biyetin manzarasını gördüm. Çok hissi bir manzaraydı. Beni çok etkiledi. Halifetul Mesih varsa bu manzara çok
hissi olurdu. Ben kendi hislerimi tutamadım ve gözlerimden yaşlar aktı. Nasıl binlerce insan kendi imamlarının önünde oturuyorlar. Öyle bir manzara ben hayatta görmedim. Bu sevgi manzarasını. Cemaat esnasında ve sonra cemaat üyeleri gösterdiler. Bunu geri gidince göstereceğim. Bütün ümmeti Müslüme bu örneği benimsemelidir. Nijerya'dan bir National Mirror adlı bir gazete çıkıyor. Onun müdür yardımcısı geldi. Sekine Leval. Diyor ki Celsa'ya gelerek ben hissettim ki Ahmediye cemaatinin her üyesi birbirini seviyor. Her birisi gülümsüyor ve birbirine yardım ediyor. Jurnalist olarak ben 18'den beri iş yapıyorum. Açık olarak söyleyebilirim ve övünerek söylüyorum. Bütün Müslüman yorumlar arasında, kurumlar arasında bir tek İslamiyet'e bağlı olan kuruluş tek Ahmediye cemaatidir. Celsa'nın yönetimleri her bakımdan mükemmel idi. Sonra her kadın erkek sevgiyle birleşiyorlardı. Buluşuyorlardı, karşılaşıyorlardı. Başka ben hiçbir yerde onu görmedim. Yabancıların bu yorumları yalnız dinlemek için değil, bizim daima bu böyle davranmalıyız. Sonra Belçika'nın bir şehri Starlin'in meyeri, belediye başkanı, Flemish parlamentosinin üyesidir. O geldiydi. Diyor ki bu celsaya katıldıktan sonra İslamiyet'in asıl talimatı konusunda bilgi edindim. Ben kendi gözlerimle gördüm. İnsanlar nasıl buna bağlı kalıyorlar. Birbirlerinin sevgisi beni etkiledi. Ben cemaat üyelerini yüzeysel olarak görmüştüm. Lokal bir şekilde ama alemi yüzeyde de ben celsada gördüm. Gördüm ki cemaat ne diyorsa ona amel ediyor. Celsa o kadar güzel onun örneğinin başka bir yerde bir örneği yok. Ben gerçek İslamiyet'in talimatını bana öğrettiniz. Ben Himeni Fert ve Engineers mühendislerin kurumuna da gittim. Oraya gidince baktım ki nasıl insanlara hizmet ediyor cemaat. Benim için bunların hepsi hayret vericiydi. Benim kalbimde cemaatin değeri daha da çoğalmıştır. Turnhout adlı Belçika'nın bir şehri var. Belediye başkan yardımcısı buradaydı. İslamiyet hakkında biz medyada ne gördüysek celseye gidince onun aksini gördük. İslamiyet'in bir resmini gösterdiğiniz asıl İslam odur. İslamiyet'in talimatı çok sevgilidir. İslamiyet'in talimatını beyan ederek bütün insanları bir bayrak altında toplamak istiyorsunuz. O büyük bir hayırdır. Ben kendi şehrimde gördüm. Cemaat insanlara hizmet etmek için hazır oluyor ama celseye gelince ben gördüm ki bütün dünyada insanlığa hizmet ediyor cemaat. Şu anda başka hiçbir din yok ki insanlığa bu kadar hizmet eden olsun ve dünyada sevgi ve huzuru yaratsın. Ben celsadaki görevlileri gördüm. Etkilendim. Görevliler hizmet ederek kendilerini şanslı sayıyorlardı. Zannettim eğer bir ülkede dahi insan bu hisle çalışırlarsa bizim ülke hiçbir zaman bir zorluğa girmezdi. Sonra Belçika'nın bir şehrinin belediye başkanının karısı diyor ki ben kadınların kısmına da gittim. Orada gördüğüm sevgi ben hayatta görmedim. Halifetül Mesih bayanlar kısmına geldiği zaman o kadar fazla bayan vardı ama her tarafta sessizlik vardı. Halifetül Mesih konuşunca binlerce kadın sessiz bir şekilde dinlediler. Kadınlar hakkında İslamiyet'in talimatı hakkında benim sorularım vardı zihnimde. Ali Ümmül Mu'minin konuşmasıyla onların cevabını aldım. Celsaya gittim. Sonra ben kadınların celsana gittiğim zaman bir korku vardı kalbimde. Ama Emirül Mu'minin konuşmasını dinlemeye başladığım zaman benim korkum yok oldu. Belçika'dan bir geldi başka bir arkadaş. Diyor ki ben uzun zamandır beri Ahmedi cemaatini tanıyordum ama ilk defa celsaya katıldım. Celsada 3 gün kaldım. Hepsini gördüm. Ben açık söylüyorum ki Ahmediye gerçek İslamiyet'in resmidir.
Ben burada secdede insanların ağladığını gördüm ve çok etkilendim. Malta'dan bir Kenneth Kimona adlı birisi vardı. Orada sosyal hizmetlerde bulunuyor. En fazla şuydu beni etkileyen. Küçük çocuklar dahi cemaat işlerine ortak oluyorlardı. Ve su veriyorlardı insanlara. Ben bundan etkilendim. Halifetül Mesih Celsa konusunda dedi ki itaat edin ve her emret bağlı olun. İster küçük bir insan tarafından bir çocuk tarafından dahi verilirse ona itaat edin. Ben Celsa hakkında bir kitap okudum. Yemek ne kadar ihtiyaç varsa o kadar yemek alın, fazla yemeği alarak zayi etmeyin. O cemaat nasıl her küçük şeye dikkat ediyor, ben ondan çok etkilendim. Malta'dan bir gazeteci Evan Batolo geldi. Televizyonda çalışıyor. 3 seneden beri cemaat ile alakalıdır. Benim ile mülakat yaptı. Diyor ki benim için apaydındır bu. Ki 125 senede cemaat o kadar ilerlemiştir ki dünyanın 206 ülkesinde cemaat vardır. Bu Allah-u Teala'nın yardımı olmadan mümkün değildi. Sonra diyor ki celsada her şey yönetsel idi ve kadere göreydi. Burada nizam ve tertip varsa orada Allah olur. Bu Hristiyandır ve Hristiyanların yorumudur bu. Benimle mülakat yaptı ve dedi ki kendi ülkesine gidince 1 saatlik bir dokumenti yapacak, program hazırlayacak cemaat hakkında. Malta'dan Michael Greek geldi. Filosofinin hocasıdır. Üniversitede, gazetelerde konular, makalelerde yazar. Ben Celsa konusunda bir yazı yazmak istiyorum ki diğer insanlar da ondan istifade etsinler. Ve bu Celsa'da beyan edilen en güzel nasihatlerden istifade etsinler. French Guyana'dan gayri Ahmediler geldiler. O misafirlerden bir Mr. Terry Etiquette idi. Tarihin profesörüdür ve inanç bakımından Hristiyandır. Diyor ki ben Celsa'ya katılmak için davet edildim. Ben anlamıyordum niye beni davet ediyorlar. Bazı videolar dahi gösterildi, anlatıldı. Fakat ben yine de Celsa'yı anlayamadım. Fakat şimdi Celsa'ya gelince ben anladım ki bu Celsa'nın cemaat içinde ne durumu vardı ve bütün dünya için bu ne kadar önemlidir. Dünya bu gibi toplantılara muhtaçtır. Herkesi sevelim, kimseden nefret etmeyelim sloganı beni etkiledi. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti benim ruhuma okşadı. Ben kelimelerle beyan edemem. Ben şimdi o tilavetlerin videosunu aldım. Bana huzur verecek bu tilavet. Burada okunan tilavetler. Sonra bu sene jurnalistler, gazeteciler vardı birçok. Değişik ülkelerden. Bir Hindu jurnalist, gazeteci dedi ki benim annem yasak etmişti. Müslümanların yanına gitme, onlar tehlikeli insanlardır. Seni öldürecekler ve nereye gittiğinden dahi belli bir olmayacak. Fakat ben annemin sözünü kabul etmedim. Burada edindiğim tecrübe anneme diyeceğim. Ahmedi bizlerden daha huzur doludurlar. Ve sözleri çok güzeldir. Sen daha git ve gör. Ben celsadan mahrum kalmadım. Şükür ediyorum. Sonra Beliz daha yeni cemaat kurulmuştur orada. Orada bir Meryem Abdullah buradaydı celsada. Bir jurnalist, gazeteci. Bir gazetede, bir televizyonda çalışıyor. Celsa ile alakalı olarak yorumları yaparak dedi ki Ahmediye cemaatine katılmak celsaya benim beklentimden daha güzeldi. Bütün görevliler sevgi ve saygıyla benimle karşılaştılar. Herkesi sevelim, kimseden nefret edelim sloganı beni çok etkiledi. Ben çok düşündüm. Ve geçen 2 günde her tarafta yalnız sevgiyi gördüm. Bu cemaat
bana birçok şey vermiştir ve bunu teşekkür ediyorum ona ve daima onu zihnimde tutacağım. Buna rağmen bütün görevlilere de teşekkür etmek istiyorum. Anlattı. Sünni bir ailede doğdu. Benim babam çok sert bir Müslümandı. Ondan dolayı ben tepki gördüm ve büyünce İslamiyet'i terk ettim. Çünkü tesettür, scarf ve birçok şey vardı ki yanlış bir şekilde artık gelenek haline gelmiştir. Diğer Müslümanlarda çok şiddet vardı. Ki ben İslamiyet'in talimatından uzaklaştım. Büyüyünce scarf ve tesettürü bıraktım. Fakat Allah-u Teala üzerinde inancım vardı. Ancak celsaya gelerek yepyeni bir tecrübe kazandım. Burada hiçbir kadının ben esir görmedim. Her kız ve bayan hür idi. Ben kadınları ve kızları gördüm. Hür bir şekilde geziyorlardı. Nazım okuyorlardı. Çarşıya gidiyorlardı. Birbirlerini sevgiyle kucaklaşıyorlardı. Böyle bir düşünce doğurdu. Ben Ahmedi bir ailesinde doyusuydum. Ben isyan etmezdim. Burada birçok dost edindim. Muhammediler şanslıdırlar. Allah-u Teala şükür etmelidirler ki Ahmedi ailelerde doğdular. Yahut Ahmedi olmak nasip oldu kendilerine. Ve bütünlerden Allah-u Teala isyanlardan korudu onları. Bazılarda tepki olur. Onu dahi hatırda tutmak lazım. Yabancı gelerek bizden etkileniyor. Onun için bir komplekse girmeye gerek yok. İslamiyet'in güzel talimatı her bir insan için öyle bir talimdir ki fıtrat onu istiyor ve ona amel etmeye çalışıyor. Sonra bir gazeteci dedi ki ben kendi kilisemde dahi o kadar saygı görmemiştim. Burada gördüğüm saygı. Ben kiliseye gidiyorum ve dini bir kadınım. Ben içki içmiyorum. Sigara kullanmıyorum. Bunlar pisliklerdir. Bunlardan uzak duruyorum. Fakat ben kendimi burada özel olarak gördüm. Kazakistan'dan bir Doktor Arti adlı bir gayri Ahmedi geldi. Diyor ki ben Amirül Muminin halife ve Ahmediye cemaatin yöneticilerine teşekkür ediyorum ki beni davet ettiler celsaya. Ve bir şey söylememe izin verdiler. İlk davet bana 15 sene önce verildi. Ve Ahmediye cemaati hakkında o zamandan beri araştırma yapıyorum. Kazakistan'da Ahmediye başladığından beri. Yarım asır geçmiştir dinler üzerinde araştırma yaparken. Diyor ki benim tecrübem budur. En fazla çekici sizin cemaatinizin sevgisi. Herkesi severim, kimseden nefret etmeyelim, bu oldu. Bu 20. yüzyılın sonunda bir inkılap idi ve İslam dininin aydın bir babı idi. Diğer İslami kuruluşlar buna dikkat etmediler. Diyor ki bu devirde biz dünyada var olan perişanlıkları görüyoruz. Terörizm var ve bağnazlık var. Bu durumda Ahmedi cemaatidir ki insan dolu işlerle bu nur ile dünyayı aydınlatmaya çalışıyor. Bu da İslam dininin nurudur. Başlangıçta bu nur İslamiyet'te vardır. Bugün Ahmediye cemaati alem-i İslam arasında en hızlı bir şekilde ilerleyen bir cemaattir. Yayılan bir cemaattir ve mantıki olarak dahi bu doğrudur. Ahmediye cemaatinin talimatları milyonlarca insanlardan yakındır. Kazak kavminden yahi yakındır. Ve orada İslamiyet'te sözde ulemalar dahi korkutuyorlar. Onlar çaba ediyorlar ki İslam Ahmediye cemaatine zarar versinler. Onlar için dua edelim. Allah Teala Kırgızistan, Kazakistan'da dahi Ahmedileri korusun.
Sierra Leone'dan gelen Doktor Osman Koka, Interreligious Council'un Genel Sekreteri ve Profesör Karim ve Sri Muslim Kongresi'nin Genel Sekreteri. Sonra Ahmet Bengoro Freetown'da partinin başkanıdır, biat etti Allah-u Teala'nın lütfuyla. Bengoro diyor ki mukat esnasında, celsanın esnasında Sierra Leone'da canlı olarak gösterildi ve Sadr-ı Memleket dahi bunu gördü. Ülkenin başkanı Tommy Carlo'nun konuşması telefon etti ve tebrik etti. Trinidad Tobago'nun bir bakanı dahi katıldı celsaya. Diyor ki bir cemaatin üyelerinin Halifetül Mesih görünce insan onu kelimelerle anlatamaz. Celsaya gelince her şey çok muntazam idi. Orada çalışanların ihlası buna tanık idi. Bu cemaat bir insanın yaptığı bir cemaat değil. Bu cemaatin arkasında Allah'ın eli var. Celsaya katılınca ben içten sarsıldım. Benim için dua edin ki Allah-u Teala bana kibarlık versin. Hayatım kibarlıkla geçireyim. Kroasya'dan 9 kişi geldi. 5 kişi Katolik bayan idiler. 4 üniversitenin öğrencisi ve bir bölüm başkanıydı. 4 erkek idi. Birisi Zagreb'de Arabic Center'ın başkanıydı ve diğer 3 Katolik idi. Arabic Center'in başkanı dedi ki ben dünyanın değişik ülkelerinde birçok toplantılara katıldım. Fakat Ahmediye cemaatinin celsasındaki ihlas ve sevgi, çocuklar nasıl hizmet ediyorlar, ben bu manzara hiçbir yerde görmedim. Camianın görevlileri bize hizmet ediyorlardı, öğrenciler ve görevliler. Onların hizmet bizim kalbimizi fethetti. Sandra adlı bir bayan bir bölüm başkanıdır. Dedi ki ben bilmiyoruz ki bu görevliler neden istirahat ediyorlar. Her zaman biz onları çalışırken gördük. Ben hayatımda böyle insanları görmemiştim. Sonra almi biyet arasındaki şükür secdesi ve ağlayarak dua etmesi bizim için hayret vericiydi. Sonra bir bayan Maya Zagreb Üniversitesi'nde okuyor. Bazı sorular sordu bana ve bu sorulardan çok etkilendim, bu cevaplardan. Teselli buldum. Diyor ki Müslümanlar, diğer Müslümanlar ve diğer liderler dahi Halifetül Mesih'den ders alırlarsa birçok mesele hallolabilir. Ve kültürel toplumda soru şuydu ki kültürel bir toplumda insanlar okuyorlar ama yine de niye cihadi oluyorlar, terörist oluyorlar? Ben detaylı olarak cevap verdim. Teselli buldu. Kureyşya'dan İngilizce ve Fransızca'da master yapmış olan değişik büyükler arası hakkında soru sordu, dinlerin büyükleri ve dedi ki cevaptan teselli buldum. Heyeti'den Geri Kutu bir direktördür Ministry of Culture'da. Diyor ki bizim ülkede ilk defa bir hükümetin görevi bu celsaya katılmıştır. Bu celsaya katılarak ben çok memnun oldum. Sizin nizamınızı görünce ben açık bir şekilde söyleyebilirim ki Ahmediye cemaati bütün dünya için bir örnek bir cemaattir. Celsa da bu cemaatleri görerek hayret içinde kaldım. Bu yorumlarda hepsi vardır. Küçük büyük hepsi. Ayrıca ondan sonra camiye dahi gitti. Orada dua etti. Ondan sonra uzun secde yaptı camide. Sonra yeni katılanların yorumlarından bahsediyorum. Meksiko'dan bir bayan Diana Lopez Rejun diyor ki
Bu celsa bana birçok şey öğretmiştir. Yalnız hayatımın gerçeğini görmedim. Aksine Müslüman dünyasının sebebini gördüm. Daha önce bir cemaatten öğrenmiştim ki çok birlik içindedir ve onun hakkında değişik ülkelerinde merkezleri vardır. Fakat bugün celsaya katılınca ben hayret ettim. Gerçekten bu cemaat Ahmediye cemaat kadar birlik içinde değil ve o cemaat Ahmediye cemaati kadar yayılmış değil. Ben zannediyordum ki bağlı olduğum fırka güzeldir ama celsa salanın konuşmaları vasıtasıyla öğrendim ki burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneğine göre amel yapılıyor. Ben dua ederdim, ya Rabbi en güzel insanlara kat beni ve gerçek hilafet vasıtasıyla bana yol göster ve ben İslamiyet'in tebliği için güçlerimi kullanayım ve insanlara yardım edeyim. Şimdi diyorum ki Allah-u Teala benim duamı kabul etmiştir ve Ahmediye cemaatine katılmayı bana nasip etmiştir. Sonra Beliz'den yeni bir biat eden bir bayan, Nev Mubayi, Hamza Reşid adıdır. Diyor ki celsanın 3 gününde ben cemaatin genişliği konusunda bilgi edindim. Bu cemaatin yönetimimin bir sihri vardır. 80'den daha fazla ülkelerden gelen insanları gördüm. Fakirler dahi vardı ve zenginler dahi vardı. Politikacılar dahi vardı, yöneticiler dahi vardı. Bu celsanın başarısı için birçok gönüllü iş yaptı ve misafirperverlik şahaneydi. Başka birisi diyor ki elhamdülillah celsa benim için bir nimet idi. Ben buraya geldiğimden beri kardeşlerim arasında sevgiyi gördüm. Onlarla konuşurken sanki birbirlerimizi tanıyoruz uzun zamandan beri. Diyor ki cemaatin sevgisi, herkesi severim, kimseden nefret etmeyelim, ben bunu gördüm. Sonra diyor ki benim konuşmalarım hakkında bir his vardı ve her kelime üzerinde yaşlılardan gözlerinden yaşlar akıyordu. Ben hislerimi beyan edemem. Sonra almi biyetin manzarası çok sihir vericiydi. Diyor ki şüphesiz ben celsaya katıldıktan sonra eskisinden daha fazla Allah-u Teala'ya yaklaştım. Sonra Afrikan Amerikan bir lacına bir rüyasını bana anlattı. Diyor ki ben rüya gördüm. Güzel bir camide namaz kılıyorum. Cami çok geniştir. Orada birçok insan var. Ben onları tanımıyorum. Her seferinde hissediyorum ki ben başka bir ülkedeyim. Şimdi bu celsada ben kendi yorumunu gördüm rüyamın. Bu değişik insanlar geliyorlar ve büyük sayıda namaz kılıyorlar. Şimdi dua ediyorum ki Allah-u Teala bana kamil itaatiyle en güzel Müslüman olmak bana nasip etsin olmayı. Meksiko'nun Nev Mubayesi Beşir Koyasu diyor ki dünyanın değişik ülkeleriyle alakalı olan halifeyi seviyorlar. Eşsiz idi bu. Celsanın gönüllü olarak insanlar gönüllü olarak hizmet yapıyorlardı. Ahmedi cemaati dünyada örnek bir cemaattir. Gerçek İslamiyet'in resmini insanların önüne koyuyor. Meksiko'nun Nev Mubayi İbrahim Çico 70 insanla birlikte cemaate girdi. Diyor ki ben hissettiğim celsa esnasında birçok lütuflar nazil olmaktadır ve hilafetin sayesinde değişik insanlar sevgi ile doludurlar. Diyor ki halifenin konuşmalarında benim bilgim arttı. Orada kalbim huzur buldu. Celsaya katılmak herkes şehadet ediyordu ki İslam sevgi dolu bir dindir. Her kavim ona muhtaçtır. Panama'dan Gregorio Gonzalez diyor ki İngiltere celsada sevgi gördüm insanlarda, beni çok etkiledi. Ben gördüm ki herkes ötekini seviyor
Bu misali örnek bir içtima idi, toplantı idi ve bizim hayatımızda manevi bir inkılap yarattı. Diğer insanlar da buna ortak etmek istiyoruz. Onlar da cemaatin üyesi haline gelsinler ve Panama insanlar dahi bundan istifade etsinler. French Guyana'dan bir arkadaş Devi Abdu geldi. 2008 senesinde biat etti ve celsaya katıldıydı. Diyor ki ben doğuştan itibaren Müslüman idim. French Guyana'da ben Ahmedi cemaatine girdiydim. Fakat bugün Celsa Salan'a katılınca ben hissettim ki asıl gerçek İslamiyet nedir? Ahmediye'nin gerçeğini ve halifenin önemini şimdi öğrendim. Halife hayatın yolunu bize anlattı. Herkes bu yol üzerinde yürüyerek Allah-u Teala'yı razı edebilir. Belçika'dan Abdülfal adlı birisi geldi. Senegallıdır. Diyor ki ben Belçika'da Ahmedilerin camisine gittiğim zaman orada çok sevgi gördüm. Sonra burada dahi Ahmediler arasında sevgi gördüm. Bu sevgi ve kardeşlik ortamından çok etkilendim. Almi biyete katılarak biyet ettim. Biyet esnasında benim hislerimi beyan etmek mümkün değil. Diyor ki ben celsa esnasında Ahmedilerin ibadet ettiğini de gördüm. Gerçekten Ahmedi Müslümandırlar. Sonra diyor ki halife Allah-u Teala'nın tayin ettiği bir zattır. Bu celsaya katılarak Müslüman halife ile mülaki olarak ben kendi gözlerimle bunu gördüm ki gerçekten Allah-u Teala halifeyi seçiyor. Sonra Filipin'den bir arkadaş Birleşmiş Milletler'de çalışıyor. Biat etti. Ben diyor ki elhamdülillah celsaya katıldım. Aradığımı buldum celsaya katılınca. İnşallah ben şimdi gelecek hayatımı bir Ahmedi olarak geçireceğim. Celsa esnasında gönüllüler nasıl sevgiyle çalıştılar met edilmeye değerdir. Ben sabahtan geceye kadar bunların çalıştığını gördüm. Sonra kızların insanlara su verdiğini gördüm. Bu sevgi benim kalbimi fethetti. Hissiydi. Sonra Mali'den bir doktor Kaytola Malla geldiydi. Celsada biyet etti. Diyor ki celsa esnasında benim hislerim hayatımda ilk defa oldu. İlk defa buraya geldim ve bu iradeyle geliyorum ki gelecekte daima bu celsaya geleceğim. Eğer düşman çaba sarf ederse dahi diyor ki bu celsada yurt onda bir dahi yapamaz. Dünyanın Birleşmiş Milletler'in kuruluşları dahi yapamaz onu. Gerçekten Ahmediye cemaati doğrudur ve onun için ben Ahmediye cemaatine girdim. Kalbin derinliğinden. Bazı yerlerde Ahmediler arasında baskılar vardır. Kırgızistan'dan bahsettim. Onların hisleri çok tuhaf olur. Kazakistan'dan bir arkadaş asker Ömer celsaya katıldı. Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla daha önce dahi ben celsaya katıldım. Fakat camiada ilk defa kaldık. Ben zannediyorum ki değişik ülkelerden gelen misafirlerin birlikte kalmaları çok güzeldir. Bunlarla birbirlerine bağlanıyorlar. Fırsat buluyorlar. Ve en güzel bu ki büyük sayıda namaz kılıyorlar. Benim için bu çok önemliydi. Çünkü Kazakistan'da şimdi fazla birlikte namaz edemiyoruz. Burada namaz ederek ben hissettim ki ben namaz kılmamaktan ne kadar mahrum kaldım. Vakit namazını eda etmeden imam arkasında. Şimdi bu sefer merkezi matbaanın takımı ve İngiltere matbaasının takımı güzel iş yaptılar ve bu sene ilk defa celsa güzel bir şekilde ileri gösterildi televizyonda. Ahmedi gerçek İslamiyet'in mesajı insanlara ulaştı. Merkezi matbaa vasıtasıyla diğerlerden de geldiler matbaa insanları. Onlardan bahsetmiş bulunuyorum. Matbaa vasıtasıyla hemen hemen 13 milyon insana İngiltere'de bu mesaj ulaştı ve makaleler yazıyorlar. 12-13 milyon diğer dıştaki insanlar dahi bu mesajı aldılar. İslamiyet ile tanıştılar. Matbaa arasında şunu da söyleyeceğim.
Matbaada değişik insanlar olur. Bazen Allah'a inanıyorlar, inanmıyorlar. Dine inanıyorlar, inanmıyorlar. Buraya gelince bu ortamı görünce etkileniyorlar. Bazı misafirler, değişik insanlar gelirler. Onların kendi elbiseleri olur, kendi gelenekleri olur. Bazı hayali elbise giyerler fakat eşarfları olmaz başlarında. Kadınlar bizim fonksiyonlarımıza, celsalara geldiğimiz zaman eşarp kullanıyorlar. Ancak eşarp kullanmazlarsa da fark etmez. Biz onları zorlayamayız. Ancak bizim erkeklerimiz zor kullanmaya adet edilmiş olurlar. BBC'nin bir temsilcisi bir bayan geldiydi. Başı açıktı. Bir erkek gelerek onun eşarp koydu başının üzerine. Bizim Ahmedi'yi tanıyor, cemaati tanıyor. Benimle mülakat yapmıştır ve orada hayalı bir şekilde eşarp başında varken oturuyordu. Fakat o zaman başı açıktı. Bu erkeğin hareketini görünce gülümsedi. Fakat kendi Ahmedi dostuna dedi ki eğer başka birisi olsaydı öfkelenebilirdim. Başka bir bayan olsaydı ya kötü bir şekilde etkilenebilirdi. Onun için erkekler dahi bilmeli. Onlar polis değil. Kendi sınırları içinde kalmaları lazım. Onların görevi değil ki yabancıların başını zorla eşarp koysunlar. Gazze basar. Bakışlarını alçak tutun. Zorla. Kendilerinin başını dahi örtemezsiniz. Öyle erkekler var ki daha sonra şiddetten yana olurlar. İslamiyet'in adını çıkarıyorlar, kötüye çıkarıyorlar ve dinin ismini kötüye çıkarıyorlar. Onlar dünyanın ıslahından sorumlu değil. Aynı şekilde bir Ahmedi ki başka bir gazeteci vardı. 2 olay oldu. Ona dahi bir Ahmedi dedi ki bu kadına de ki bizim ortamda başını örtmek gereklidir. Başını örtsün. Böyle erkeklere diyeceğim. Sizler önce ailelerinize sahip olun. Dünya kendiliğinden ıslah edilmiş olacak. Bu ameldir. Sonra İslamiyet'e karşı nefret uyandırıyor. Bu Müslüman jurnalistten bahsettim. Hikmet olmadan babasının tavırından dolayı İslamiyet'ten karşı nefret duymaya başlamıştı, uzaklaşmıştı ve isyankar olmuştu. Fakat buraya gelince Ahmedi kadınların tavırını ve hürriyetini görünce istedi ki keşke ben Ahmedi bir ailede doğmuş olsaydım. Bu ıslahlar kadının ıslahı kadın vasıtasıyla olmalı ve özellikle Avrupa'da. Burada diyorlar ki erkekler sert davranıyorlar ve gereksiz bir şekilde zalimane bir şekilde tavırları vardır kadınlara karşı. Erkekler bu gibi hareketler yapınca kötülük oluyor. Eğer onun için böyle bir şey olursa kadınların görevidir ki sevgiyle anlatsınlar ki burada bu ortamda bu böyledir. Lacına kendi işini yapıyor. Eğer birisinin başı açık ise fark etmez. Elbise hayalı olur. Onların kendi gözlerine göre. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın lütfuyla emtiyede dahi Celsanın programlarını yayınlamak konusunda çok büyük rol oynuyor ve bu sene bunun da çok büyük etkisi daima rolü oynamıştır. Celsanın programlarını gelince Ahmediler teşekkür ettiler, memnun oldular. Orada yabancılar dahi bu konuda güzel bir fikir ileri sürdüler. Yabancı Araplar dahi bu sene güzel bir fikir gönderdiler.
Öyle dediler, hatta ki gerçek İslam budur. Dünya buna muhtaçtır. Ahmediye cemaatini ileri sürdü. Sonra şöyle dahi dediler bazıları. Gerçek hilafet budur. Ki bugün Müslüman ümmet buna muhtaçtır. Sonra bu sene MTN'in programı, Celsanın programları birkaç Celsanın 3 günü sırasında Gana'nın nasyonal televizyonu, Sierra Leone'nin nasyonal televizyonu, Nijerya'nın bir privat televizyonu onları gösterdiler. Onun da güzel etkisi oldu o bölgelerde ve o ülkelerde. Bunları görünce biz Ahmediye cemaatini anladık. Gerçek İslamiyet'in ne olduğunu da anladık. Bazı yorumlar vardır, fikirler. Gana'dan gelen bir fikir şöyledir. Kumasi Gana'dan Gayr Ahmedi yazmıştır. Ben Ahmedi cemaati konusunda birçok şey duymuştum. Fakat ben Gana televizyonda sizin programlarınızı görünce hayret içinde kaldım. Bizim lokal iman cemaat konusunda ne anlatıyorsa onlar hepsi yalandır. Ve ilk defa ben bir Müslüman cemaatin o kadar güzel bir şekilde İslamiyet'in güzel talimatını ve terörizmi kınadığını gördüm. Sonra diyor ki aynı şekilde bir Ahmedi bir dost diyor ki ben Gana televizyonunda bir gayri bir Ahmedi ile birlikte sizin programlarınızı görüyordum ve celseyi görünce kız kardeşim gayri Ahmedi olmaya karar verdi. Sonra diyor ki ilk defa ben alimi biyetini gördüm. Ahmedi olmak üzerinde ben iftihar ettim. Hristiyan dostlarımla birlikte gördüm. Onlar cemaatin yücenin ilerlemesini görünce hayret içinde kaldılar. Gana'nın bir dostu diyor ki Ahmediye yalnız barış ve huzur mesajı veriyor. Ben inşallah pek yakında cemaate gireceğim. Sonra Celsanın toplantısını görünce Gayri Ahmedi diyor ki bu cemaatin felsefesini anladım. Ben çabuk cemaate gireceğim. Pek yakında inşallah. Aynı şekilde birçok insan vardır. Kendi yetkilerini gönderdiler. Bütün bu programları gördük ve inşallah Teala çabuk cemaate gireceğiz. Sonra Sierra Leone'den Hristiyan bir dost Frans Fobi diyor ki sizin celsanız benim için bereketli oldu. Ben celsadan çok etkilendim. Teşekkür ediyorum. Sonra Sierra Leone bir Ahmedi dostu diyor Al-Hac Ali İmam'e ben kendi dostlarıma celsanın toplantısını gösteriyordum. Gördüm ki Sierra Leone'da insanlar celsayı görüyorlardı. Canlı programını. Abu Bakır Konte diyor ki ne güzel celsaydı. Allah-u Teala bu cemaati bütün dünyaya yaysın. Sonra Freetown'un Gayri Ahmedi bir dostu diyor ki ben celsanın programlarını gördüm. Çok güzel idi. Sonra birisi dedi ki ben Gayri Ahmedilerimle dostumla birlikte gördüm celsayı ve çok etkilendi benim dostum. Nijerya'nın televizyon dahi bu sene bu programları gösterdi. Ve televizyon gören vardı. Diyor ki 1 milyon insan bunu gördü celsayı. Yos bu medya dışındadır ki daha önce ondan bahsettim. Sonra MTN'in canlı programları vasıtasıyla dahi son gün internet üzerinde gösteriliyor. 330 bin insan gördüler bunu ve diğer insanlar da dahi geçen senelerden daha fazla binlerce insan fazla bunu gördüler ve MTN'de bunu görenler bunun dışındadır. İşte bu yorumlar dahi siz dinlediniz. Fakat daima unutmamamız lazım. Bunlar ayaklarımızın daha ilerlemesi için bir coşku yaratıcı olmalı. Yalnız sevinerek oturmayalım ki birçok şey elde ettik. İlerleyen kavimler iyiden daha iyi arıyorlar. Ona gidiyorlar. Biz biliyoruz.
ve daima bunu gözetlememiz lazım. Bazı bizim zaaflarımız dahi var, eksikliklerimiz vardır. Büyük yüzeyde bu eksiklikler olur mutlaka. Bu büyük bir şey değil. Fakat bunlara uzaklaştırmaya çalışmamız lazım. Bunları not ederek gelecek sene bundan halletsinler bunu. Ve bu zaaflar yalnız çalışanlardan dolayı değil. Aksine bazı katılanlar dahi inatçı olurlar. Onların tavrı dahi böyle bir durum yaratırlar. Onun için onlar için dahi ıslah ederek gelmeleri lazım. Genellikle çadırda, çocukların çadırında kadınlar tarafından bana söylediler. Kadınların büyük çadırında bir kadın vardı çocuk ile birlikte. Dediler ki burada çocukların oturma yeri yoktur. O dedi ki ben bilmiyordum, gideceğim. Geçen sene dedi ki o kadın Ahmedi değil gayri Ahmedidir. Özür diledi. Sizin çocuğunuz gürültü yapmıyorsa özür diliyorum. Fakat orada bir Ahmedi bayan kavga etmeye başladı. Bizim eziyetimiz yoksa siz niye eziyet ediyorsunuz? Bu gibi şeyler. Şimdi çalışan akıllandı. Fazla oradan ayrıldı. Ancak o kadın sordu. Bu bir hadis midir? Ki burada oturmamalıyız. Bu gibi inatçı bayanlar kadınlarda daha fazla olur. Bazen erkeklerde tavırlarını değiştirmeleri lazım. Ve güzel etkiler vardır. İnsanlar onu gördüler. Elhamdülillah ki en azından oradaki bayan yoktu. Onu not etmediler. Kaldı ki soru hadis var mı? Evet hadis var ve Kur'an dahi vardır. Verilen hidayet kimin tarafından olursa olsun itaat edin. İtaate amir emredilmiştir. Resulullah dedi ki eğer amirinizin başı çok küçük olursa ona dahi itaat edin. Onun için bu gibi isyankar tavırı göstermeyin. Hadis midir değil midir? Hadis şudur ki itaat edin. Ve herkes ona bağlı olmalı. Ahmedi olarak kendisini Ahmedi olarak ileri süren. Fakat orada çalışanlar için dahi gelecekten not edin. Eğer öyle birisi bir tavır gösterirse üst seviyedeki memura söyleyin. Ve onun kardını iptal edin ve celsaya katılması yasak edilsin. Ahmediye cemaati bu gibi isyankar insanlara muhtaç değil. İkincisi yönetsel olarak kadınlar tarafından da şikayet vardı. Temizlik yoktu tuvaletlerde. Ben onu söyleyeceğim yöneticilere. Yemek bu sefer methedilmiştir genellikle. Allah-u Teala onu daha da iyi yapmamızı nasip etsin bize. Sonra şu da şikayet vardır. Eğer yemekte bir yaşlı geç geldiyse kadınlar tarafından şikayet vardı. Ona yemek verilmedi. Kim olursa olsun ne zaman gelirse gelsin özellikle hasta ve çocuklar ve yaşlılar eğer yemek için gelirlerse ve yemek varsa onlara yemek vermeniz lazım. Ve bu gibi insanlar için ne zaman gelirlerse gelsinler yemek verilmeli. Yere oturtursalar siz yemek veriliyor hasta olduğunuzdan dolayı. Ve anlatılsın ki eğer belli bir sebepten dolayı geç kaldıysanız yarın lütfen biraz acele gelin. Ancak tavır daima sevgi dolu olmalı. Kibar olmalı. Aynı şekilde bu sene tecrübe ettiler.
tuvaletler yapıldı, güzel methedildi. Ruslar tarafından bir şikayet geldi. Cami Ahmediye'de vardı ama arabalar az idi. Celseye gelirken biz geç gelirdik ve bir iki konuşma biz yok dinleyemezdik ve geri giderken de geç giderdik. Onun için teheccüde katılamazdık. Onun için gelecek sene bunu daha da iyi yapın. Bunu kırmızı kitapta yazın. Kısacası topluca olarak Allah-u Teala'nın lütfuyla celse güzel geçti. Misafirler güzel bir şekilde etkilendiler. Konuşmacıların konuşmaları daha iyiydi. Elhamdülillah. Allah-u Teala bu iyi etkileri daima zinde tutsun ve hayatımızın parçası haline getirmemizi bize nasip etsin. Ve misafirler bütün nasıl çalışanlara teşekkür ettilerse ben de bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Kadın olsun erkek olsun Allah-u Teala onları mükafatlandırsın ve onların hizmetini kabul etsin. Eskisinden daha fazla hizmet etmeyi kendilerine nasip etsin. Ve yalnız zahiri hizmet olmasın, aksine İslamiyet'in talimatının gerçek ruhu da yaratın onlarda. Ve katılanlara ve hizmet edenlere dahi onları gerçek Ahmedi yapsın, katılanları ve çalışanları. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusinâ ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر